hong kalsuanpih i biak Pasian min phat masa ing. Tuni in ah Ciimnuai mimal khempeuh a neu pen pan a gol pen Jesu min tawh na khut uh hong len ing. I biak Pasian in taksa lungsim khadamna tawh hong ciah kiksak hen cih hi lai mun panin ah thupha kong paih nuam hi. In ah kei zong tuni in ah hi lai mun ah pulpit ah thugen thei ding in ah hong dingsak ahi hi lai mun ah pastor tungah lungdam mahmah ing cih lungdam ka ko nuam masa hi. A beisa hun in ah Pentecost ni in ah siamah nun bangbang ahi zong in ah nangman Pentecost ni ah hun hong zang lecin ut veng aw hong cih ciang a, siamah aw nuam mahmah ing ahi hang in ah bangbang ahi zong in ah ka khualzin hong sawt pian ahih manin ah ka tuncil ahih manin ah mailam ciang in ah hong pia kik o ci in ah ka nih vua tua dan in ah ka kiho vua. A man zong nek ngaih lua ahih ciang a ni thupi ni pen zang lecin hong utsak hi veng aw hong ci in ah, ken ni thupi sang in ah ni mawkmawk deih zong e ka cih leh ni mawkmawk ni mah a hih bang in ah hun ka ngah khak manin zong Pasian tungah le siamah nu tungah ka lungdam hi. In ah Khristian, bangci dia Khristian mite i nuntakna ah ka lungsim sungah a om pen bang hiam cih leh ni thupi ni bek thupi a sim kha i hih leh pen Khristian i hihna pen bang hi mawk ai tam maw cih pen ka lungsim ah om mahmah hi. In tua ahih manin ah tuni in ah hih zahta a khuasia mahmah hi ta leh guahzu pian in ah khuahun i et ciang in ah a ut pha lote a dingin bel lupna ah kual vilvel a lup ding pen a nak nuam mah, a nuam mahmah ding hi mah ta se leh tuni in ah Pasian deihna tawh, Pasian zahtakna tawh, Pasian na itna, na zahtakna uh tawh tuni in ah hih lai mun ah biakinn ah hong pai na hihnate uh ka muh manin zong nakpi takin ka lungdam hi. In ka gen tawntung mah bang in ah kei bel mi tampi ni thupi ni sang in ah ni mawkmawk ah bangci dia mite in bang zahta in ah Pasian deih i hiam cih pen kei ka lungsim sungah thupi a ngaihsun zaw ka hih manin ah tuni in zong kei upmawh sang ci ni, mi zong kitam zaw. Kei bang khuahun sia pian ahih ciang in ah mi zong a tam mel tam maw cih khat ka lungsim ah om mah ta se leh tuni in zong ka upmawh sang in ah mi zong kitam zaw ahih manin zong i biak Pasian min ka phat hi. Tua ahih manin ah a beisa in ah siamah nu in ah hun hong pia in ah hong piak ni a zang thei lo ka hih manin ah tuni bel a tuam tak a tua Pentecost ni ah hun hong zang thei lo ka hih manin ah a sa thu ci ni. In ah hih lai mun ah la tawh hong huh ding in ah ka naunu khat ka sam ding a, tuni ah i vek in ah i kikup khop ding Lai Siangtho hong sim masa ning in ah tua ka sim khit ciang in ah hih lai mun ah ka naunu khat kong sam ding a, tuni in ah i vekpi in ah kikum khawm ni cih ka ut bang hiam cih leh hih lai mun ah kum 2026 ah i thukhun ahi Late nambat 133, 1 pan in ah 3 hi in ah pawlkhatte in zong lot ngah phial in kong um a, tua ciang pawlkhatte in zong hih a thulu hi ahih ciang in ah a gen ding khempeuh zong thei khin ing a ci zong ki-om ding hi. Bang hang hiam cih leh kum lang kipai khin ahih manin ah hih thulu pen kum khat tawntung gen ding ahih manin ah kei i mai-ah pastor tampi, reverend tampite in ah gen khin ding ahih manin ah kei pen bangci dia amau i gensa teng mate a nuai kik ci ni mate a lumsak kik ding in ah ka kingaihsun a, tua ahih manin ah tuni in ah i vekpi in ah a kikup khop ding ahi Late nambat 133 hong sim masa ning. Topa phat un, Topa nasem, 133, 110. En un, sanggam bangin mite pumkhat suakin a tutkhawm uh ciangin bangzah in hoih in nuam ahi hiam? Tua pen a puanpi ngawng tungah Aaron khamul kaisuk zui-in a lutung panin a taksuk sathau manpha tawh kibang hi. Tua pen Zion mualte tungah a kia Hermon mual pana hong piang daitui tawh kibang hi. Bang hang hiam cih leh Topa in nuntak tawntungna thupha tua munah a pia hi. I simkhiat ahi Lai Siangtho i biak Pasian in a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Sicun Hla Thiang in a ka bawmtu ding hika hmunah kan naunu a simi Jeremy Mawi Jesuh Khrih min in ka vun sawm ta lai. Bawipa sunparnak ding caah Hermon Dapti timi hla thiang in thazaang la ṭi ding kan sawm hna. Bawipa nih lungrualnak a kan peknak hmun cu Khrihfa a si. Cu hmun ahcun nunnak ngei lomi caah a run luthlung in a luangmi chiti thlarau tinung a luang e. Hermon dapti dong hngal lo Pathian dawtnak Zion tlang i Khrih sungin a luangmi kha damnak petu Jordan tina a si. Cu tinung cu Bawipa nih u le nau lungkhat tein khuasak ṭinak hmun lawngah luanter a duh. Bawipa nih lungrualnak a kan peknak hmun cu Khrihfabu hi a si. Cu hmun ahcun vancung pennak ṭhawnnak a mi thiang hna nih an langtermi kha vawlei zohter a duh e. Hermon dapti dong hngal lo Pathian dawtnak Zion tlang i Khrih sungin a luangmi kha damnak petu Jordan tina a si. Cu tinung cu Bawipa nih u le nau lungkhat tein khuasak ṭinak hmun lawngah luanter a duh. Kan i lawm taktak si. Satu ngaitu kan dihlak ca kan Pathian Jesuh nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. I naunu tungah zong ka lungdam mahmah a, kum 2017 in ah Malaysia ah khangnote tawh pai ding ci in ah ka pai vua. Tua in ah immigration pan in ah ong kilehsak, ong kilehsak bek hi lo in ah immigration airport ah ni 6 sung thong va kia in ah, tua in ah a u tawh ka kikhawm vua. Tua in ah a u pen kua hiam cih leh tua la a sa kha, bang ia original mate, Biak Man Sung a cih tua i a nau, tua nu pen a nau hi cih zong hih lai mun pan in ah kong pulak nuam a. Kong pulak nuam a, mailam ciang zong Topa in ah ong zatsak semsem ta hen cih zong hih lai mun pan in ah ka gen nuam hi. In ah tuni in ah hih tawh kisai in ah ka gensa mah bang in ah, en un, sanggam bang in ah mite pumkhat suakin a tutkhawm uh ciangin bangzah ta in hoih in nuam ahi hiam cih sim suksuk, sim suksuk in ah, a thumna. A thumna tuni in ah i vekpi in ah, bangci dia, khat, nih, thum hi in ah a thumna pen mate, tuni in ah kikup khop ding in ah ka lunggulh hi in ah, bang hiam cih leh tu hun ciang in ah u le nau zong mun khat ah thu zong kikum thei lo in ah, an zong kinekhawm thei lo in ah a om mi tampi tak i om, a om dinmun ah tuni in ah tam mahmah hang cih zong hih lai mun pan in ah kong pulak nuam a, bang hiam cih leh hih i thulu pen ka theih tung in ah zong, aw, Topa in ah hih Cimnuai Khristian pawlpi a ding in zong mate, mailam i nuntakna tu in ah kum 50, kum 50 ci ni mate, Jubilee zong hi khin ta ahih man in ah Topa in ah hoih a sak penpen zong hi in teh ci zong ka lungsim sungah zong om in ah tha zong ka ngah mahmah a, ka cihnopna in hih tengah bang hiam cih leh tua pen ci, Zion mualte tungah a kia Hermon mual pan a hong piang daitui tawh kibang hi ci. Zion mual singkung lopate a nungtasak pen amah Zion mual hi lo hi cih pen nambat khatna a pulak nuam ing. Zion mual singkung lopa teng khempeuh a nungtasak pen kua hiam cih leh Zion mual daitui hi cih nambat khatna a pulak nuam ing. Tua ahih manin ah tua i naunu in zong la ong sak mah bangin ah, gualzawhna i cih pen koi tengah om hiam cih leh kipumkhatna, kilungtuahna ah thupha Topa in pia hi cih pen hih lai mun pan la pan zong i za a, i theihna zong tampi tak om khin hi. Tua ahih mah bangin ah tuni in ah hih tawh kisai in ah kipumkhatna ahi zongin ah kithutuahna a phi pen bang hiam cih leh gualzawhna ahih mah bangin ah, tua khempeuh, ei teng khempeuh in zong thei in ah, ahi hangin ah tuni ciang dong i nuntakna ah i nuntakpih zo hiam cih pen a thakin ah ei le ei i kisittel dingin zong hih lai mun panin ah hong pulak nuam ing. Tua ahih manin ah tuni in i kikupkhawm dingin ah, mual thu nam li in ah ka gen nuam a, u le nau pumkhat i suah theih nading, i it theih nadingin ah ci-in ah, a tungah nambat khat nih i mu khin a. Tua mah bangin ah mual thu gen ding ing a, tua mual thu in ah hih tengah a cih mah bangin ah Zion mual, Hermon mual ci-in ah hong om daudau ahih manin ah, tua daitui pen a kua hangin ah singteh lopate mate, no suak a bangin ah phattuamna ngah hiam cih tawh mual thu nam li kong gen ding a, tua mual nam li sungah nang koi dinmun ah ding na hiam? Kei e leh bang dinmun ah ding ka hiam cih pen ei le ei kisittel dingin ah tuni in ah hong zawn nuam phapha nuam ing. Bang hang hiam cih leh Pasian thu i gen ciangin ah, i ngaih mawkmawk ciangin ah pen e, hat veivei e kilusu thei e maw? Nu e zaknop si e, nu e hoih mah si e cih tawh bangci dia kibeisak ziau e. Ahi hangin ah tuni in ah kong zot nop in bang hiam cih leh kei a gen nu a kipan tuni in ah ka thugen in ah, ka zak thu in ah, tuni in ah kei nuntakna hong lawng henla, mailam ka nuntakna ah ka hih zawh lohna ahi zongin ah ka kipuahphat nadingin ah Topa in thupha hong pia hen ci-in ah ei le ei zong i ki-apkhol ding zong hih lai mun panin ah kong zawn nuam hi. Pasian thu i gen ciangin ah mi khat kapnopna hangin ah Lai Siangtho kisim lo in ah, hih lai munah a Lai Siangtho tawh kizui in ah, hih Lai Siangtho in ah bang deih hiam ci-in ah, bang hiam a gennop cih pen tuni in ah ka hih zawhzah in ah kong kigin ahih mah bangin ah, a kua a kua gen nuam hi lo in ah, a neu pen pan a gol pen dong mimal khempeuh a dingin ah tuni in ah ei bang dinmun a om, kei ka lungsim sang a san luat khak leh, aw, kiniamkhiat kul ka hih leh kiniamkhiat ni ngei cih lungsim tawh, bangci dia i lungsimte i hon dingin ah hih lai mun panin ah hong zawn nuam ing. In ah, aw, kei kahto ding kisam kei ve maw ci-in ah, i lungsim ah om, ka gen thu tawh a kituak ah ahih leh zong kuamah kiphatsakna lungsim nei het lo a kiniamkhiat taka i kahto dingin zong hih lai mun panin ah kong zawn nuam hi. In ah mual thu nam li gen nuam ka hih manin ah, nang bang dinmun ah, bang mual ah ding na hiam, bang mual ah, bang dinmun ah ding na hiam cih pen nambat khatna bang hiam cih leh Nebo mual. Nebo mual pen bang mual kici hiam cih leh Sunday school bang phawk zezen ing. Sunday school siamah pen kum 10 val ka sepna hi in ah Sunday school mah nuamsa penpen. Bang hiam cih leh naupangte thu dong le hang e, a thei uh ahi zong, a thei lo ahi zong, hong dawn leklek uh pen nuamsa lua e ken maw. In ah tua pen ka lungsim ah om in ah thu bang hong dong kha dektak zezen ing ei. In ah tua ahih manin ah, Moses in ah Kanaan gam lut lo in ah, a sih ma deuh in ah Kanaan gam a etna mual pen bang mual kici hiam cih leh Nebo mual hi cih nambat khatna pulak nuam ing. In ah Moses in Kanaan gam lut lo in ah, a sih ma deuh in ah Kanaan gam a gal etna mual cih pen hih, bangci dia, hih Lai Siangtho hih a thu ka, bangci dia, ka sim ciangin ah kei bang, nehno phadeuh ka hih ciangah ka khasiat bang hong suak zawzen. In a tangthute a banban a gen ding i hih manin ah tampi tak hong gen nawn kei ning in ah, Moses in ah bang dia, bang dinga Kanaan gam lut lo hiam cih zong hih lai-ah, a nuai-ah zong hong pulak suk ding ing a. Tua tawh kisai in ah Moses in ah Kanaan gam lut lo in ah, Kanaan gam a gal etna mual pen Nebo mual hi cih pen nambat khatna ka gen nuam a. Topa in hong tatkhiat ciangin ah, Topa in hong kamciam pen bang hiam cih leh a kam tawh hong kamciam mawkmawk lo in ah, hong kamciam pen hong pia taktak dingin ah ready sa a om den i biak Pasian hi. I biak Pasian in minthanna ngah tawntung ta hen. Nang le kei i tate nangawn i kam i ciam ciangin ah, den a kamciam in ah, den ciangah a mangngilhte i Pasian hi lo hi. Tuni in ah a tate a kamciam khat peuhpeuh a kamciam nak le a pia dinga ready sa a om den i biak Pasian hi. Tua ahih manin ah khatvei ka tapa a neu penpen bangci hiam cih leh, tu kha bel khasum ka san ni in ah ka tate in ah, aw, i nu in ah khatvei beek a khasum tawh sai-ah, aw, a nong nekpih cih pen ka tate lungsim sungah a nungta hiam ci-in khatvei test nuam e. Test nuam in ah, aw, tu kha bei bel khasum ka san ciangin ah, tate aw, mun khat ah sai-ah an ne ni maw ci dep in ah, tua leh ka tapa a neu penpen i kampau khat pen bangci dia, mangngilh nawn lo e. Mangngilh nawn lo in tua ciangah kha hong bei petpet in ah, i leiba a pai, i leiba a pai ahih ciangah i sum ding sai-ah tut nading om nawn lo. A nu in pen a kamciam hi napi in ka gensa thu pen kimangngilh bawl ta e, kitheisak nawn lo. Tua ciangah ka tapa in bel hong en gige in ah, i nu in bel bang cih ding hiam ci a pen a lungsim sungah na koih gige e. Tua leh a nung ciangah hong ci bang hiam cih leh, kha a bei ni nih ni thum ciangin ah, nu aw, hong ci, na kamciam e, hih sawm lo maw nang, hong ci hiuhiau e maw. E hei, lawmpan bel mangngilh vet kei ei maw ci. A tua ciangah, e, hi thei kei ei cin, leitawi in ah ka kamciam ahih manin ah pia kei leng hih ka tapa in pen cikmah hun ciang ngum nawn lo ding ahih ciangin ah, leitawi ah ka hih kul ci-in ah, leitawi in ah sai-ah tutpih dep ka hi ve. Oi, mailam ciang pen, tate pen mate, promise piak vet loh ding hi ei cih pen tua pan a thei sitset pah e maw. Ka cihnopna in bang hiam cih leh, i biak Pasian pen hih a tate hong kamciamna pen a gen a kipan piak dingah a ready Pasian hi cih hih lai mun paninah hong pulak nuam hi ing. Tua ahih maninah bang kamciam hiam cihleh i biak Pasian inah Moses kiangah Kanaan gam mipite tawh a lut theih nadingunah khuaizu le bawngnawi, bawngnawi le khuaizu a luanna gam, Kanaan gam a lut theih nadingunah tuni inah a gam pan unah pusuak unla ci inah Pasian i thupha piak ahi hi. Tua mah banginah Moses in zong Pasian thupha piak mah zui inah a mihonpi tawh pai, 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 pai inah a paipai laitakinah bangci hiam cihleh a kikalah Israel mi bangzah hiam cihleh 600,000. Egypt sala mate a omte khempeuh tawh Pasian in makaih makaih inah paipih paipih inah bawngnawi le khuaizu luanna Kanaan gam lut dinga a sam, a sapkhiat hi napi inah lampi ah a paipai uh cianga ni bangzah hiam, kum bangzah hiam cihleh kum 40 vilvel. Lampi ah a paipai a paipai uh cianginah ei kum 40 cih thadah ni khat nangawn sun an ne kei leng gilkial kei mate, i muk bang tuk nena kei in bang kisam a le ka ci bang na kei, ka lutang na kei, ka gilkial peuh na hi kei cih dan e maw. Inah tua a makaihna ah kum 40 vilvel a makaihna ah bang hiam cihleh mipi teng khempeuh zong phun inah bangci uh hiam cihleh hih lai munah a mipite inah bangci hiam cihleh sehnel gamah kum 40 sung a paipihna ah bang hiam cihleh tua kum 40 sung a paina ah a makai ahi Moses ngeingei nangawn ong lo hi. Bang dinga ong lo hiam cihleh a mipite tawh paipai paipai inah a paipai laitaka a mipite inah ka dang uh tak lo ta hi ci. Ka tate ka ganhingte uh a dang uh tak lo ta hi, dangtakin si lo ding ka hi uh hiam ci inah Moses pen phunphun uh hi cih pen Lai Siangtho sungah i mu thei hi. Tua ahih maninah Number a lian 20 a neu 8, 9, 10 ah en leucin kimu thei hi. Bang dinga lai ong lo hiam cihleh hih lai munah Moses a nuntakna i et cianginah a phunphun a phunphun uh cianga Moses in zong nuamsa nawn lo. Tua cianginah bangci hiam cihleh Moses inah, aw, bang dinga kei ong mawhmawhsak na hi uh hiam? Bang dinga i biak Pasian ze-et na hi uh hiam cih ciang donginah Moses in a mipihte kiangah a thukna kammal zong i mu thei hi. Tua ahih maninah tua mipi teng khempeuh inah a makai ahi Moses pen lampi ah a dang uh tak lo ta ahih maninah a phunphun teng uh Pasian in a zak cianginah bangci hiam cihleh Moses, nang hih lai munah nang ong phunphun uh pen nang ong phun hi lo uh hi. A biak Pasian kei ong phun ahih maninah va pai unla hua lai munah va pai unla hua lai munah Nebo mualah va pai unla tua tengah kei na na ding ning inah ci. Kei na na ding ning inah tua paninah nih vei suang na sat ding inah, na sat ning inah tua paninah na Pasian inah tui ka suaksak dinga tua tui na dawn ding uh hi ci inah Pasian kammal hi. Himah ta se leh lampi a paipai a paipai uh cianga a mipihte hanghang ta uh hih maninah lampi ah makai a cih cih zong e, khat lam pana bangci dia ong kiphun ong kiphunphun leh ei zong Pasian kihisam lo ahih cianga e, i sintomna i hansuahna zong tampi om thei e maw. Tua paninah thuak zo nawn lo ahih maninah bangci hiam cihleh Moses in, aw, tua hileh na lungsim uh phalua, kei ong mawhsak den na hih vua leh hiah i mai-ah mualah pai ding inah nih vei sat ning inah tui ong phulsak ning ei ci inah pai uh hi. Tua paninah pai inah Pasian i kammal le Moses i a kammal pen tua lai munah clash lian hi. Pasian in bangci hiam cihleh Moses, na mai-ah mual tungah kei na na om ding inah, kei na na om ding inah tua ka na om ciang inah tua suang tungah nih vei sat ding inah na Pasian in tui suaksak ning, mate, tua suang paninah tui ong phulsak ning a cih pen Moses pen a mipihten phunphun ta ahih mana Pasian i kammal pen ngaihsun man nawn lo inah a amah hatna, amah hih theihna, aw, Pasian in suaksak ding a cih pen keiman suaksak ning ei ci-in ah a kammalte, Moses in ah a cih ciangin ah, tua panin ah suang bel sat takpi mah, tui zong suak takpi mah, a mipihte in ah dawn takpi mah ahih hangin ah, tua a dawn khit lian uh ciang bang ci hiam cih leh, Pasian in bang ci hiam cih leh, Moses ci, Moses, mite mai-ah ci, mite mai-ah etteh huai lo a, maizum ah hong koih na hih manin ah Kanaan gam na luah kei ding hi, Kanaan gam na lut kei ding hi, ci-in ah Pasian in ci hi. Tua panin ah Moses in bang ci hiam cih leh, Topa, khial ing, hong maisak in, ci-in a thum hangin ah, i biak Pasian in bang ci hiam cih leh, kingah lo hi ci. Na theih lo a na hih hi lo hi, na theih man a na hih manin ah hong maisak zo lo ding hing ci hi. Israel mi khempeuh bangzah ta in ah khial uh hiam? Bangzah ta in lam khial in hi mah ta se leh, i biak Pasian in bangzah vei maisak hiam cih pen Lai Siangtho sungah tam veipi kimu hi. Hi mah ta se leh Moses in khatvei a khialhna hangin ah Topa in maisak vet lo hi. Tua ahih manin ah makai khat i hihna tawh tuni in ah i kalsuanna khat ah, aw, i khial kha hiam? Topa, ka khial kha hiam? Tuni in ah ka mipihte ka makaihna ah kei i pilna, kei i siamna, kei i hihna ka zang lua kha hiam cih zong khat veivei ciangin ah ei makaite zong i kisittel zel ding zong hih lai panin ah pulak nuam ing. Tua ahih manin ah bang ci hiam cih leh, Moses maisak vet lo, khatvei khial napi, Topa, khial ing, hong maisak in, a cih hangin ah i biak Pasian in maisak lo hi. Tua ahih manin ah upna i cih pen nisim i nuntakna ah kei pen gupna ngah khin ing ei, Topa in a sisan tawh hong tan khin ei cih bek tawh kingah lo in ah, leitung thupha, vantung thupha, vantung tawntung nuntakna i ngah nadingin ah upna tawh kisai mah ta se leh, leitung i nuntakna ah thupha i ngah nadingin ah nisim i nuntakna ah Topa deihna bangin ka nungta hiam? Topa thupiak tuni ciang zong ka zui hiam? Topa deihna bangin ka kampau hiam, ka kalsuan hiam ci-in ah nisim i nuntakna ah i ki-etkik dingin ah tuni in ah pulak nuam hing. Tua ahih manin ah Moses a nuntakna a tangthu khempeuh en in hi lehang etteh huai, etteh pha, a thupitna tampi tak om hi. Hi mah ta se leh khatvei a khialhna hangin ah Topa kampau, Topa kammal banga nungta lo ahih manin ah Kanaan gam luahsak lo hi. Tuni in ah Pasian na i sepna ah mipite in zong, makaite i zuihna ah i makaite i khialh nading dong a pau kha i hih, a lampialsak, a khialsak i hih ding zong nakpi takin ah mipite zong kidophuai mahmah hi cih hih lai mun panin ah hong pulak nuam ing. Hosea a lian 4 a neu 4 ah bang ci hiam cih leh, kuamah in mihonte mawhsakin tai kei un. Kei lungkim lohna no siampite tungah ahi hi ci. Siampite tungah bangzah ta in ah van gik hiam? Hosea a lian 4 a neu 7 ah bang ci lai hiam cih leh, siampi tam semsem le leitungah a khialhna uh tam semsem hi ci. Tua ahih manin ah tuni in ah pastor-te, evangelist-te, reverend-te bek hi lo in ah pawlpi upa i sepna ah, khangno nupa upa i sepna ah, numei upa i sepna ahi zongin ah, i veng i pam ah upa i sep, i innkuan sungah makai i sepna khempeuh ah, innkuan tang, i innkuan sunga lutang, pate i om nawn kei leh nute, i kalsuanna, i makaihna ah leitung thupha bek hi lo in ah, tawntung nuntakna bek hi lo in ah, tuni in ah Pasian leitung thupha i ngah nading, vantung tawntung nuntakna i tun theih nadingin ah nisim lai i phi den kei, lai i on loh ding nakpi takin lauhuai hi cih zong hih lai mun panin ah hong pulak nuam ing. Pasian kammal eimah deihna bangin ah kai kawikawi a, eimah deihna bangah sermon kawikawi ding pen Pasian in hong deihsak lo hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Pasian thu i cih pen amah i deihna tawh i gen i theih ding zong nakpi takin thupi ahih manin ah, tuni in ah siampite tungah thu ka khen masa ding hi ci mawk hi. Tuni in ah makaite le i makaihte thukhenna ah kibang ngei lo ding hi hang. Makaite thukhenna pen haksa zaw ding hi, na zaw ding hi cih pen tuni in ah ko Pasian nasemte zong ka a kithei gige hi ung cih zong hih lai mun pan hong pulak nuam ing. Tua ahih manin ah nitawp ni ah Topan thu hong khen ngeingei ding ahih manin ah ei makaite in i makaihna ah thugen siam mawkmawk tawh makaih hi lo in ah, pilna bek tawh makaih hi lo in ah, Topa deihna banga thuman thutak tawh Pasian deihna bangin ah ka kalsuanpih hiam cih zong tuni in ah i kisittel dingin zong nakpi takin ah thupi sa ing. Tua ahih manin ah lampi ah mihonpite tawh pai in ah Moses in thuak zo nawn lo ahih manin ah Pasian kammal zong zui zo nawn lo in ah amah i hihna, a hehna, ci ni, a lungtomna la lakhia vat ahih manin ah Pasian thu ngak zo nawn lo in ah Pasian in ah hih suang nih vei sat inla, nih vei na sat khit ciangin ah tui hong suaksak ning in ah hih tui na dawn ding uh a, tua khit ciangin ah na lampi uh na zom ding uh hi ci-in ah Pasian piak kammal hi ta se leh Moses in ah amah i bangci diam mate, hehna, lungtomna, ci ni, thuak zawh lohna a neihna, minute khat ci ni, a neihna hangin ah tuni in ah keimah in hih suang ka sat ding a tui na dawn ding uh hi a cih kammal khat hangin ah tuni in ah Kanaan gam Moses in luah zo lo hi cihte a khatna ah i pulak nuam hi. Tua ahih manin ah Topa in Israel mite mai-ah kei hong um lo, hong siangthosak lo na hih uh ciangin ah ci-in ah tua Pasian bangmah sim loh zah donga ngaihsun hi mawk ahih cianga tua panin ah Kanaan gam Moses le a mipite in ah luah zo lo hi. Tua ahih manin ah tuni in ah upna i kalsuanna ah ei, bangci dia, i nuntakna i kalsuanna ah deihtakin ah thupi taka nisim i nuntakna ah i kampau i kalsuanna khempeuh ah tampi tak i kidop ding le i kalsuan siam ding zong hih lai munah pulak nuam ing. Israelte tamveipi khial napi un Pasian in maisak hi. Ahi hangin ah Moses khatvei bek khial napi maisak lo hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i nuntaknate ah khat le khat zong kisittel in ah Khrih gam i paina ah kei bel piangthak ing, thu ngen ing ei, lam ing ei, piakkhiatna zong hat ing ei cih tawh hi khin lo in ah nisim i nuntakna ah Lai Siangtho in bangci dan a nungta hen hong ci hiam? Bangci dan in ah kalsuan hen hong ci hiam? Bangci bangin ah a innkuan makaih hen hong ci hiam? Ci-in ah Lai Siangtho mah bulphuh a, Lai Siangtho tawh nuntak a kalsuan a i om tawntung ding pen hih lai munah pulak nuam hi hang. In ah hih khempeuh ah ci ni, a tomin hong gensuk ding ka hih manin ah hih khempeuh khit ciangin ah a tawpna, a nambat khatna a tawpna ah bang gen nuam ka hi hiam cih leh a na mahmah kei tawh ka ki-etteh ciangin ah na ka sak mahmah bang hiam cih leh Pasian in bang ci hiam cih leh Moses kiangah, Moses ci, si ding hi ta na hih manin ah ci, a sih ma-in ah hong pai inla ci. Hong pai inla, hua lai-ah nisim Topa deihna banga nungta a a kalsuan mite lutna Kanaan gam, khuaizu bawngnawi a luanna gam hong gal et in ci-in ah Moses sam zen ahi ve. Khat veivei ciangin ah i biak Pasian pen mi mai a en lo Pasian hi ei. Lumhuh yi cihte a en vet lo hi ei. A cihte a cih bang. Ei bel khat veivei ciang mi mai i et luat ciang e, khat veivei ciang hoih lo zaw e maw. Pasian thu i cih nak leh Pasian thu mah a kalsuan in hi lehang hong bawl ahi i biak Pasian lungkim zaw ding hi. Tua ahih manin mi maitang i et-etna ah khatvei le phei gen zel, khatvei le to gen zel, khatvei le suk gen zel. Tuate mi khat in bangci hiam cih leh khatvei zuau gen i lehang 10 vei, 10 vei i phisin hangin zong kiphisin zo lo hi ci. Tua ahih manin ah ka cihnopna in bang hiam cih leh thuman thutak i cih pen a ne zo lo tam mah ta se leh a phi pen hoih hamtang hi. Tua ahih manin ah cihtakna le thumanna i biak Pasian in zong lumhuh hi laih lo in ah a cihte a cih bang, a cih lote a cih lo bangin ah thu a khen Pasian ahih manin ah Moses kiangah hong pai inla, hih mualah hong pai inla ci. Kanaan gamah na tu na tate thupha a ngahna Kanaan gam a lutna gam hong en in ci-in ah Moses sam hi. Tua ahih manin ah nang le kei i nuntakna ah tuni ciang dong numei upa sem i ngei, pawlpi usapa sem mah i ngei, pawlpi sungah ka hih zawhzah in na sem ing ci-in ah angtang mahmah ta se lehang nisim i nuntakna ah Topa deihna banga i nuntak kei leh lai ong lo ding hi hang cih hih lai mun panin ah ong pulak nuam ing. Nisim i nuntakna pen nakpi takin thupi hi. Nisim i nuntakna, i kampau, i mukpau, i innkuan sung, i kim le i paam adingin ah etteh huai, etteh phah i hih ding nakpi takin ah thupi hi. Makaite i hi zongin ah, i makaihte ahi zongin ah, makaite hi la, i makaihte in zong a nungzuite ahi zongin ah, makaite ahi zongin ah, khat le khat na i sepna ah ki-en thei diamdiam a i kithutuah ding zong nakpi takin ah pulak nuam ing. Tua pen nambat khat. Nambat nihna ah Gibeon mual, Gibeon mual. Gibeon mual pen bang hiam cih leh Saul, David that dinga a delhdelh pa i sihna mual hi. Gibeon mual ci-in ah Saul kumpipa sihna mun hi-in ah, Saul in bangci hiam cih leh David kumpipa thah dingin ah delhden napi-in ah David in ah cikmah hun in ah thuk ngei lo in ah tai hi ci-in ah a tangthu ah i tate Sunday school nangawn ah, i tate nangawn in lot ngah ding hi. Tampi tak gen nawn lo ding hi hang. In tua ahih manin ah Saul in ah David thah dingin ah zongzong David in khialhna nei maw leh Saul tungah bangci mawk a hiam? David in ah Saul a hoih lohna, a heh nading kam khat zong gen vet lo hi. Ahi hangin ah Saul in ah David pen thah dingin ah delh, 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 delh in ah khatvei le to tai zel, khatvei ciang le suang sungah bu zel, khatvei le guam sungah bu zel, tai cih takin tai in ah Saul in ah, aw, hih pa in bang dia hong that nuam hiam? Ken in bang mawhna nei ka hiam? Hih pa in hong delhna a hang bang hiam cih zong kan sese lo in ah bangci hiam cih leh Saul Pasian sathau nilhpa ci-in ah phat lai hi. Tua ahih manin ah hihte gel a nuntakna uh i et ciangin ah bangci hiam cih leh khatvei Philistine tawh kido in ah Philistine in Saul in do in ah a do uh ciangin ah bangci a kidodo lai in ah Gibeon mual tung hi. A tun ciangin ah bangci hiam cih leh Philistine-te in ah naih lua mahmah ta, zo lua mahmah uh ahih ciangin Gibeon mual a tun ciangin ah Saul in bangci hiam cih leh, aw, suakta zo nawn kei ning ei. Hong that limlim ta ding uh hi ci-in ah Gibeon mual ah dingin ah ngaihsun in ah, hih Philistine-te in ah hong man in hi leh ka hingtang a hong man ding uh ahih manin ah, etlawm lo lua in ah hong malmang ding uh ahih ciangin ah bangbang ahi zongin ah ka namsau la ning in ah kei le kei kithat ning ci-in ah a namsau lakhia hi. A lakkhiat ciangin ah, aw, mite khut sungah ka sih sangin ah kei le kei kithat ning ei ci-in ah a namsau lakhia in ah leitangah phut in ah amah le amah bangci in ah boksuk in ah amah le amah kithat hi. Tua ciangin ah a kithah ciangin ah Philistine kiangah, Saul kiangah a om, a khutnuai ahi Amalek pa a kiangah na om hi. Saul i khutnuai ah nasempa hi. Tua Amalek pa in bangci hiam cih leh, oi, Saul si ahih manin ah, tu-in ah Saul a sih khit ciangin ah David pen Saul munah om limlim ding ahih manin ah, maipha ka muh loh phamawh hi. Tua ahih manin ah David kiangah va pai ning in ah hih Saul a sihna vai va gen ning ei ci-in ah pai hi. A pai ciangah David kiangah va pai in ah David kiang a tun ciangah, David, David, na gal ahi, hong langpan ahi, thah dingah hong zong den kei ahi Saul kumpipa si ta hi ci-in ah va gen hi ci. Tua ciangin ah David bang ci hiam cih leh, aw hi maw, Amalek pa, Saul bangci dana si hiam? A sihna thu hong gen in ci-in a cih ciangin ah bangci thuk kik hiam cih leh Amalek pa in ah, aw Philistine-te tawh kido in ah a kido uh ciangin ah Philistine-te in ah thah dingin ah a kiang tung ta uh ahih manin ah Philistine-te i mate, thah sangin ah nangman hong that zaw in ci ahih manin ah keiman ka that hi ci-in ah tua lai munah Amalek pa in ah zuau thu gen hi. Tua ciangin ah Amalek pa in ah David maipha mu nuam ahih manin ah keiman that ing ci-in ah gen in hi leng, aw a khut nuai-ah amah i nungzui dingin ah, bangci dia hong teel ding hi cih lungsim va nei hi ve e maw? Tua ciangah a va gen ciangah bangci hiam cih leh David lungsim hoih ka sak luat bang hiam cih leh, aw hi maw, Amalek pa, Saul in hong that in ci maw, nang Saul va that maw? Tua ahih leh Pasian sathau nilhpa nangawn a that ngampa na hih leh ka galkap teng khempeuh va pai unla hih Amalek pa va man unla va that un ci-in ah thu pia hi. Tua panin ah a galkapte zong va pai in ah Amalek pa man in ah that uh hi ci-in ah a tangthu ah i mu thei hi. Ka gennopna in bang hiam cih leh Saul in ah David haza in ah kumpiza a luah ding a hazat manin ah thah dingah zongzong mah ta se leh David kumpipa in cikmah hunin thok ngei lo hi. Halleluiah. A lungsim thupha piak nop lungsim ahih dan. Cikmah huna bangci dia Saul in ah bang hanga ka mawhna hangin ka khialhna hangin ah hong that nuam hi cih zong thei napi kam khat zong pausia pau vet lo in ah, aw nang Pasian i sathau nilh Saul nangawn that ngam na hih leh ci-in ah amah zong thatsak hi cih zong hih lai mun panin ah i mu thei hi. Tua ahih manin ah tuni in ah khat le khat kikalah thupha hong piate bek thupha a pia i hih leh Topa nung a zui i hi kei ding a, thupha hong pia zo lote, hong gala hong bawlbawlte thu na ngetsak pen ei a dingin ah thupha i lakna hi. Tua ahih manin ah hong itte bek va it a, hong it lote it loh pen Lai Siangtho in ah nuntakpih ding a hong kamciam hi lo hi. Tuni in ah hong it zo lote, hong hamsiate, hong hamsiate, ei i galte va it dingin ah tuni in ah nang le kei Topa in hong kamciam hi. Tua ahih manin ah nisim i nuntakna ah kim le paam tawh i nuntakna, i kalsuanna ah, lawm le gual tawh i kikholhna ah hong pawlbawlte bek va pawlbawl hi lo in ah, hong itte bek a it hi lo in ah, tuni in ah nang hong hamsiate bek hamsia hi lo in ah, hong it zo lote a dingin ah thu i nget, sum le pai i pia zo kei zong in ah, neih le lam i pia zo kei zong in ah, i inn ah thu ngetsak in ah thupha i paihpaih ding tuni in ah Pasian i kammal ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah nu le pa, u le nau khempeuh in i nuntakna ah nuntakpih leng ci-in ah ka ut pen bang hiam cih leh, Gibeon mual i Saul a sihna zong David dinmun ah ei khat le khat, ei dinmun in ah kihisak in hi lehang, bangci dia a thangpi a i pau kei zong in ah, aw, kei si ding a hong zongzong pa, kei si ding a hong gal bawlbawl pa a sih mah ding hi ei. Amen, halleluiah, ci-in ah a ci zong pawlkhat ki-om mai thei ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Lai Siangtho in ah hong gen in bang hiam ci-in ah, ei nuntakna ah, Amalek pa i nuntakna ah, David kumpipa hih thu genin hi leng, amah i nuai-ah, amah tawh na sem khawm ding hing cih ngaihsutna tampi tak va nei hi mah ta se leh, David in tua bang lungsim na nei lo inah, David inah mi maitang en lo inah, Pasian maitang bek in om en inah, a man cia ah nungta ahih maninah, Amalek pa a nuntakna zong hih lai mun panah a beina hi cih zong hih lai munah i pulak nuam hi. Tua ahih maninah nisim i nuntakna i kalsuanna ah mi mai en mawkmawkin thu a gente i hih loh nadingin zong i kidop ding hih lai panin zong ka pulak nuam a, Pasian thu i genna ah zong mi mai en a thu a gente hi lo a, i uliante maipha a mu ding bek hi lo inah, tuni-in nang le kei hong bawl Pasian maipha a mu ding inah tuni-in nang le kei hong bawl hi. Halleluiah. Tua ahih maninah leitung paizia inah pai maimai lo a, tuni-in Lai Siangtho i cih pen nuntakpih dinginah hong a kigelh Lai Siangtho ahih mah banginah, ei i utna bek, ei i lungkimna bek a thu a gen mawkmawk hi lo a, tuni inah Pasian kammal, mi mai en, mi maitang en hi lo a, Pasian maitang mah en ngiat a, a man tia pawm a yetipi rawh, mi tungah na i sep ding zong hih lai mun paninah pulak nuam hang. Hih lai munah David that dinginah a delh to, a delh suk hi mah ta se leh, David inah kam khat zong thuk lo inah thusia zong bangmah gen lo hi. Tua inah a kam lawh bang hiam cih leh, maw ci, maw Gideon mual aw ci, Pasian sathau nilhpa sisan luanna mual aw. Maw Gideon mual aw, Israel kumpipa khitui luanna mual aw, Pasian minin kong hamsiat hi ci hi. Tua ahih maninah tuni inah Pasian min tawh kong hamsiat hi. Pasian sathau nilhpa i khitui luanna, Pasian sathau nilhpa i sisan luanna ahih maninah tuni a kipan mual nang pen kong hamsiat hi ci-in hamsiat inah, tua kipan tuni dong tua mualah lopa zong po zo nawn lo inah thong ci ni mate, thong bekbek tawh kidim hi ci inah, mipil misiamte inah research a bawl ciang inah bang ci hiam cih leh, hih mual tungah tuk ciang maw, khal ciang maw, bang hun ciang inah hih mual tungah singkung lopa phut inah mate, bang hun ciang inah hing ding hiam ci inah research a bawl uh hang inah, tuk tawh khal tawh a leitang zong la inah singkung zong a cin uh hang inah tuni ciang dong awng min zo lo hi ci inah a tangthu ah i mu thei hi. Tua ahih maninah Pasian kammal, Pasian sathau nilh i cihte, Pasian i sathau nilhte i kammal, Pasian sathau nilhte i bangci bangmah sim loh, bangzah ta inah lauhuai hiam cih zong hih lai mun pan inah pulak nuam hi hang. Tua ahih maninah hih lai munah bangci hiam cih leh Pasian sathau nilhpa ci inah mi pawlkhatte hi lehang, aw, a sih mah ding hi ei, a sih mah ding hi ei ci inah a lungkim zong ki-om mah ding hi mah ta se leh, David lungsim tua bangin om lo inah cihtakna le thumanna, mite maitang en lo a Pasian mah en gige ahih maninah tuni inah hih mual suang, hih mual nangawn pen Pasian sathau nilhpa khitui luanna, Pasian sathau nilhpa i sisan luanna ci inah bangci dia mual suang phut hi cih zong tuni ciang dong a tangthu i mu thei hi. Tua ahih maninah tuni inah i nuntakna ah hih mual tungah nang na ding kha hiam, kei ka ding kha hiam? Gibeon mual nuntakna ah David nuntakna le Saul nuntakna le Amalek i a nuntakna a tangthu teng khempeuh thei khin i hih maninah hih sungah i om khak le zong i nuntaknate kisit pha dinginah Jesu min tawh hih lai mun pan hong zawn nuam ing. A thumna ah Hermon mual. Hermon mual pen bangci hiam cih leh a meran singlan de ci. Tuk om lo, khal om lo. Singkung lopa hing den hi ci. Inah Malaysia ah a pai ngeite in zong thei ding hi inah, Malaysia pen bang hiam cih leh, lamdang ka sak pen bang hiam cih leh, tuk om lo, khal om lo inah, bangci hiam cih leh, singteh lopa zong guai ningneng inah, cih om vet lo hi. Hing silsel den inah, hai bang kum khatah nih vei gah hi. Inah Malaysia gam thumna a tungte in zong Malaysia gam ngai ung, Malaysia gam ngai ung a cih den kei uh pen ngaihmawh lo hi a ci hing kei bang. Khangnote bang paihuai a sa mahmah kai ve. Bangci dia, khat lam pan inah operasi te tam in maw, kimat khong tam hi kei leh Malaysia pen hun nuam sa mahmah ing. Tukkhal ci om lo inah, ui, tunah bangci dia, hih dan inah nisa inah a den ciang guah ang zu ziau cih dan, den ciangah tawmvei ciangah khua ang dam ziau cih dan, den ciangah khua ang lum ziau cih dan, tua danah om inah tukkhal cih dan om lo inah, a tawntungah singtehte zong hing dildel a om hi. Tua ahih man inah Malaysia zong mi tampi ten gam thumna a tung khin ten Malaysia mah ngai ung, bangci dia kimatna gam hi mah ta se leh Malaysia ka om mah nuam sang a ci mi tampite tung pan zong i za thei ding hi. Tua ahih man inah bang hiam cih leh hih bang inah, singkung lopate hing dildel ahih mana oxygen zong tam mahmah hi ci. Tua bek tham lo inah bang hiam cih leh meipi zong om den inah ci, daitui zong kai den kei hi ci. Guahtui om den, a tawntungah tua dan ka cih, dena ka cih dana, tawmvei ong zu ziau, khawl ziau, den ciangah ni ong sa ziau cih dan, tua dan hi den ahih ciangah Hermon mual in bang ong gente hiam cih leh mi a ding inah phattuamna, mi i lungnopna, mi i bangci dia, mi tampite a ding phattuamna pia hi ci, cih pen Hermon mual inah i ong lak hi. Tua ahih man inah i lungsim khempeuh tu inah mi tampite inah dena, a kipatna ka gen mah bang inah ni thupi, ni bek thupi na sak ahih leh Pasian Khristian taktak i hih lohna a kilang hi kei bang a ci den kai ve. Inah ni, pawlkhatte bang ui tuni khua a pha hiam ci inah kikhop ding bang khuaphat le khuaphat loh pen en kei phot e maw. Inah na lungsim sungah ong bawl Pasian phat loh ding hi thei kei ei, biak loh ding hi thei kei ei ci inah Pasian ong bawl taktak, ong it taktak, thupha ong pia taktak tuni inah theitel taktak lecin Pasian biakinn tung lo inah om thei lo ding hi teh. Thu ngen zo lo in om thei lo ding hi teh. Pasian phat lo in om thei lo ding hi hang. Tua ahih man inah mi pawlkhatte bang hiam cih leh ta, na kithawi na hiam, kithawi ta o cin i tate bang not a om kei. Kikhop ma bang nih vei thum vei bang kitawng man kei ei pawl. I tate i notnotna a ka cihnopna in bang hiam cih leh tapidaw taktak i cih pen tuni inah eite pen ei hanga a nungta i hi kei a, dena ka cih bangbanga nuntakna hu nangawn ong kawm Pasian ahi ve. Tua nangawn ngaihsun in hi leng Pasian phattak hi ei guai. Zanin zong lum inah a sivat thei hi ve. Zingsang zong zanin lum inah zingsang ciang inah tho lo inah a paisuak zong mi tampi tak om khin hi. Tua inah Pasian itna, Pasian ompihna ngaihsun taktak in hi lehang, aw, kikhawm o, Pasian phat o, sumpi pia o, ci inah kihan thotthot zong kul in kei bang a um lo hi. Tua ahih man inah tuni inah i nuntakna Hermon mual in bang ong lak hiam cih leh mi tampi tuni inah mi tampi a ding inah phattuamna a pia mual hi ci inah kiciamteh hi. Na nuntakna ah, ka nuntakna ah ei zong ngaihsun kik ni. Pasian in mihing ong bawl ciang inah ei i pilna, ei i siamna, ei i hauhna pen tutpih liuleu ding inah ei bek i nek ding inah Pasian in thupha ong piak lo hi. Halleluiah. Pasian in ong piak thupha na pilna, na siamna, na hauhna pen na kim na pam a bangmah a nei lote, bangmah a hih zawh lote na thupha hawm ding inah nang thupha ong pia hi. Tua ahih man inah Pasian thupha piak ngaihsun taktak in hi lehang maw, i pilna khong, i siamna khong, i hih theihna khong kiphatsak huai vet lo. Nung inah, Aizawl lamah teci ong pangpang inah, Aizawl ah va pai inah, Guwahati ciang va pai inah, tua ah, Lai Siangtho sangkahna munah hun ong pia uh, hun ong pia uh in kei zong tua tangah hun ka va zang a. Tua ah a founder pi uh pen bang hiam cih leh Korea pa. Korea pa hi inah, tua leh amah pen US ah om. US ah om hi inah, Nipi ni sun kei hun ong zangsak uh. Inah tua pa i nuntakna ka et ciang inah kei bang bel bahuh tuh ta e. Hih tengah zong khat veivei devotion ah zong gen thei zel e maw. Inah, Etteh huai, etteh pha ka sak luat pen bang hiam cih leh, ahi sangin a neipa hi napi, nang le kei hi lehang kinak phatsak lua ding. US pana hong leng hi lai, Korea pa hi lai, hia sang khempeuh founder pi hi lai. Buaih le buaih pia dingah hong pai ngiungeu hi na. Tua pen bang ci hiam cih leh, an hong huansak zen ahi ve. Amah in mi tampi tak adingin ah meh hong huansak in ah, pastor-te i zi khempeuh, tua tengah laihilh i a zi teng khempeuh an huansak in ah, amau laihilh teng khempeuh meh bawlsak in ah, ei en meh bawl ding hi hang ci in ah, aman hong hawm ngiat, aman sem ngiat, zi zong amah pai ngiat. In ah tua pa in thu gen in ah, a maitai dan, a kiniamkhiat dan. A ihmute kong hong phong pianpian ning ei. A kiniamkhiat dan, mi hong hopih dan ka muh ciangin ah, aw, lamdang si ei maw. Ei hi lehang bang zahtan kiphasak ding i hiam cih pen ka lungsim sungah hong om lua in ah, mipilte kiangah om a nop dan, mihaute kiang om a nop dan hi dan maw ci in ah, kei bang lungdam ko zel hing. Tua lai munah nipi nih tak va om in ah, tua lai-ah a gamtatna uh, a kalsuan dan uh, ei hong siasan dan maw, ei pen meigong kihi lel e, mi lakah a kita lote kihi lel napi in ah, thupi, hong thupi bawl dan bang hiam cih leh khat hong genkhia ning in ah, Siamah Dim pen ci, thupi ka sa mahmah hi ci. A bang hang cih leh pasal nangawn in ah Pasian nasep pen kizozo lo hi ci. Numei san khat hi in ah, a tate makaihna, pawlpi a etna le tuni ciang dong a kalsuanna ka et ciangin ah, Topa hang hi kei leh kalsuan zo lo ding hi. Topa a deihna, Topa thupi a sakna pen a nuntakna, a teci panna ah mu thei ka hih manin ah, Siamah Dim tung le Pasian tungah lungdam ing ci in ah, aman mipi mai-ah lungdam hong ko hi. Ka cihnopna in bang hiam cih leh, tuni in ah na pilna, na siamna, na hauhnate mite simmawh nadingah Topa in thupha hong piak hi het lo hi ei. Halleluiah. A telsiam ding thupha hong pia ta hen Topa in. Tuni in ah na pilna, na hih theihna, na kim na paamte, tu laitak bang bang hiam cih leh, ka inn uh pen, bangci dih a neu khat hi napi in ah, bang hiam, mi sayin zum ah a sempa hi in ah, zu khamkham khat hi in ah, inn hong sap in ah, ka lungna kham lua. Nu ei, peuhmah ta zen aw, ka lungkham lua mah si, bang cih ding ka hiam ci. Nu ei, bang cih ding ka hiam ci, ka lungkham. A lut a kipan ka lungkham. An huan le pen mei a mit tam maw ci ka lungkham. Va en zel. Tua ciangah a lawm le gual tawh sun a zu kham kei un, ciak kei in kei va pai in ah, nu ei, bang cih peuhmah ding ka lungkham lua. Sani ni ciangah nupite kiangah thu ngen ni, bangbang ahi zong un ah cin, a min sayin uh khum ngiat e. Ka kim ka paam ah zukham teng khempeuh sayin ah khum in ah, ka lungsim sungah hawlkhia ding bang a hoih tam maw ci. Nu e, kei nu in ah mi khat hawlkhia ding dinmun ka hiam ci. Kei le kei ka kingaihsut ciangah ka maizum e. Hih kammal pusuak ngam ding ka hi hiam ci in ah kei le kei ka kingaihsut ciangin ah ka maizum kik in ah, aw, Topa in ah hih pen a deih, hong deihsakna om inteh cih pen ka lungsim ah hong phuvat in ah, bang hiam ka cih leh, khamangthang khat a ding in ah thungen ding in ah Topa in ah kei hih pa pen hong khah hi mawk lo hiam cih pen ka lungsim ah hong om in ah, aw, Topa ci, zing tawh sun tawh zan tawh va pai in khatvei bang peuhmah, amau RC hi in ah, bangci bangci an na huan nai hiam va ci. Tua leh, e, siamah huan khin ing ei, hong ci. Na mai phiat inla, na khut na khe sawp inla, biakinn ah pai ding, biakinn ah pai ding, va ci soisoi in ah. Ka tapa nang siamuan in bang ci hiam cih leh, mi khat tua ciangciang nang i uk nading om kei, tua ciangciang a na neih nading om kei, zumhuai lel teh, hong ci. Ka ngaihsut ciangin ah khat lam pan zong hi mah kei napi, ka deihsak luatna e, gol lua mahmah ih ciangah, ka tapa kiangah, bangbang ahi zongin ah, damdam in hong hoih inteh cih lungsim nei e ken. Tua pan a, a khut a khe khong nam phitphut kawma pen a khut a khe sawp in ah, tua leh a kei zahtakna zong hi ding e maw. Va pai in ah, tu-in ah nipi thum hi in ah, zu zong dawn nawn vet lo. I biak Pasian in minthanna tang tawntung ta hen. Ka cihnopna in bang hiam cih leh, na hih zawh loh ding Topa in nang tungah bangmah hong kheng lo hi. Tuni na hih zawh thu bek Topa in hong sawl hi. Tua ahih manin ah na tanu, na innkuan sung bek hi lo inah, na kim na paam ading inah, sum le pai neih le lam na i hih thei kei zong inah, thungetna tawh mapang ding inah, tuni inah Jesu min tawh hong zawn nuam hi ing. Tua ahih man inah Hermon mual i cih pen mi khempeuh ading inah lungnopna, khamuanna, daitui a pia thei hi cih pen a tomno inah pulak nuam ing. Nambat lina, Zion mual. Zion mual bang hiam cih leh, Zion mual pen bang ci hiam cih leh, singkung pen ci, Hermon mual bang inah ci, singkung pen hing dildel ci hi lo inah, bang ci om hiam cih leh, a pik a pak ci ni mate, a gamla inah, bang ci dia, tampi tak po lo inah, tampi tak po lo hi cih pen amah i tangthu sungah i mu thei hi. Tua ahih man inah singkung tam lo, singkung tam lohna ah pen oxygen zong tawm maw, inah huih zong tawm, inah guah zong tawm cih pen a tangthu ah i muh thei hi inah. Tua ahih man inah ci, Zion mual pen bang ci om hiam cih leh, keugaw hi ci. Tua bak bek tham lo inah nisa mahmah hi ci. Tua ciang inah guah zong zu lo hi ci. Ahi hang inah bang ci om hiam ci inah, ni bangzah ta in nisa inah ko gega mah ta se leh kiptak inah Zion mual pen om hi ci. I biak Pasian in minthanna ngah ta hen. Tua ahih man inah Lai Siangtho sungah gentehna a gen den kei uh, Jerusalem pen ci, Zion inah um ci hi a cih den kei pen tuni inah hih tangthu ah Zion tawh, mual tawh kisai inah ka pulak nop hi. Tua ahih man inah Topa in a et ciang inah, aw, hih pen guah zong zu lo, nisa mahmah hi mah ta se leh, leitangte puak kham inah, nisa mahmah hi mah ta se leh, keugaw mahmah hi mah ta se leh, bang ci hiam cih leh, Zion mual pen ci, muanhuai hi cih Pasian in mu ahih man inah, bangmah kilinna zong om lo, bangzah ta inah huih nung mah ta se kei leh, guah zu kei mah ta se leh, amah om a om inah, a puak kham zong inah, amah puak kham banga om inah, a leitang zong bang ci dia, kiling lo inah, kiptakin a om lam pen Pasian in a muh ciang inah, aw, Zion mual pen, huihpi, hih Zion mual pen kip mahmah ahih man inah, ci inah, hih lai munah Hermon mual a huihpi khempeuh sam inah, itna daituite Topa inah luangsak inah, tua lai munah, hih lai munah, Zion mual pen Hermon daitui inah vak inah hingno sitset hi cih pen a tangthu ah i mu hi. Tua ahih man inah tuni in nang le kei zong i nuntakna ah daitui, tuni inah nang mimal khat tek inah daitui khat tek nei in kei bang a ki-ummawh hi. Tuni inah a tawm a tam, a lian a neu ci kei ni. Tuni inah na daitui bang daitui hiam? Mi ading inah phattuamna a pia thei daitui a hiam ci inah ei le ei zong kisittel ding zong hih lai mun pan inah kong pulak nuam hi. Tua ahih man inah Habakuk a lian 3 a neu 17, 18 i etsuk ciang inah theigahte a hut khin a, lenggahte a gah kei zong inah, olive kungte gah lo a, lo ah an a piang kei zong inah, tuu khempeuh a si khin a, ganbuk khempeuh a hawm khin zongin Topa Pasian pen keimah hong honpa ahih man inah lungdam in ka kipak lai veve ding hi ci hi. I biak Pasian in minthanna ngah ta hen. Tua ahih man inah Habakuk bang inah tuni inah na dinmun ah khat veivei ciang inah natna satna, lungkhamna, sihna tampi mihing i hih man inah i thuakna tampi om ding hi. Himah ta se leh Hermon daitui i mai-ah om gige ci-in tha i lak ding inah tuni inah tha kong pia nuam hi. Nangmah huh ding inah, nangmah panpih ding inah, nangmah tha hong pia ding inah Hermon daitui na mai-ah om gige cih pen tuni inah i mangngilh loh ding inah tuni inah ka gen nuam hi. Tua ahih man inah Zion mual bang inah keu na kisak luat hun zong tampi tak om ding. Upna lamah hat lo na kisak zong hun tampi a om kha mah inteh. Mite mai-ah zong khum lo, al lo na kisak hun zong tampi tak om mah inteh. Himah taseleh, himah, hih lai munah Zion mual banginah ni sa kei mah taseleh, guah zu kei tase mah leh, huih zong nungta kei mah taseleh, Hermon daitui inah Zion mual pen, bangci dia, huh dinginah a kisapna bangbangah, tui a kisapna ah tui buasuk inah a kisapna bangbanginah Hermon daitui inah Zion daitui, bangci dia, a piak mah banginah tuni inah nang le kei i nuntakna ah a nungta mawkmawk hi lo inah Pasian in hong deihsakna bang hiam? Pasian inah tuni ciang dong nuntakna hu hong kep lai inah bang semkhia ding ka hiam? Mite ading bang phattuamna a bawl thei ka hi tam maw ci inah i nuntakna ah kisittel a, Hermon daitui nuntakna tungtawn inah na thupha Hermon daitui, Hermon daitui inah Zion daitui a thupha a piak mah banginah tuni inah ei le mimal tek, mimal khat tek pawlpi sungah i nuntakna a hawm thei tek dinginah i nuntakna ah nung kalsuanna ah i biak Pasian inah a thakin thupha hong pia kim tek ta hen.